Ngapo kamu ni? Cak sedih nian. Aku inget kopek yang di Sekayu kemaren, no. Oh, yang rengkegal itu. Shh, jangan besak-besak. Nanti bini aku denger. Pong. Alangke kurus kau sekarang, At. Nyedu apo kau? Dak, oh. Iyo dak pokok, At. Pengen lah aku kurus cak kau. Apo ramuan? Banyu putih be cuma aku. Cuman ado sangunnyo cak ni. Nah, banyu putih. Banyu putih be katek makanannyo. Kau be jarang bawa balik duit ke rumah, apolagi ado makanan. Kau jingok lah rumah be kosong. Cak mano, Dek, kakak ni kalah terus main slot. Dio cak itulah, Bang, ko caronyo. Mangkonyo, At, galak-galak ajak bini kau ke Pondok Tince. Makanannyo di sano lemak-lemak, murah, tempatnyo nyaman, dan begizi. Idak kurus sepanjangan becak nyedu mak ini kau.